Биэрии генеральнай партнера Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын министиэристибэтэ. НВК Саха Сунтаардааҕы филиал. Тэнкэҕэ. Абааһы балаҕаныгар алталыы сулумах кыргыттар уонна уолаттар икки хамаандаҕа арахсан айылҕа уонна киһи ис дьиҥин арыйар тургутууларын ааһыахтара. Сэттэ күн устата ыччаттар аһаҕас халлаан анныгар олорон бэйэ-бэйэни кытта күөн көрсүөхтэрэ. Ким кыахтааҕын, ким ордугун эн, көрөөччү, көтүппэккэ кэтээн көр. Николай Уаров, Сунтар. Мария Григорьева, Сунтар, Бүлүүчээн. Иван Семенов, Сунтар. Просковья Лукина, Сунтар, Туойдах. Константин Михайлов, Уссурийский город. Айталина Лукина, Сунтар, Туойдах. Владислав Федоров, Амма. Марина Максимова, Сунтар, Дьаархан. Виталий Черных, Хаҥалас. Людмила Петрова, Сунтар, Хоро. Дмитрий Ефремов, Таатта. Саргылана Иванова, Сунтар, Илимнир. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. Ааспыт биэриигэ ыччаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэн икки хамаандаҕа арахсыбыттара. Куйаар уонна Чыпчаал хапытааннарынан Сунтаар уола Коля уонна Амма уола Владислав буолбуттара. Аһаҕас халлаан анныгар бастакы түүн хайдах ааспытын билсиэҕин. Бастакы күн. Балаакка утииктээҕ этэ. Ата кумаар эйигин хуох ата үүрбүппүт ата өлөртөөбүппүт. Хэп уонна ата тулуйуохха хэп. Ата хин итиигин хоҕус буолар эбит мешок иһигэр утуйдахха. Тулуйуохха хэп хэттэ күн. Ото дьэ эн хайдах тугу түһээтиҥ, баҕар бу тэҥкэ эйигин алҕаабыт буолуон сөп, үчүгэй түүлү түһээбит буолуоххун сөп. Өйдөөппүн, туу түһээппин. Тугу түһээбэтиҥ да? Үчүгэй. Да ынчаҕай просто балакка. Сииктээх оттон таҥаскыт ийэн таһаарын курдук хотун сөптүй? Бэгэ буолла ынырыы өр балааккабытын туруорбуппут. Ынырык өр хатаан туруорбакка нэһиилэ туруорбуппут. Икки кэҥээн чаас туруорбуппут аһа. Уонна уонна хайаатыбыт умнаасыппын уже. Ээ онтон аһаабыппыт еще баайтык. Дэлби тотохан аһаабыппыт онтон онтон утуйбуппут. Бэлэм түүн биир инньэккэ буола а так шө-шө үскэ даже. Үскэ диэри өтчөөн олор. Дэлби иһиктээх эбит палатка утуйа. Ото дьэ хамандыыр Коля хамаандаҥ төһө настройдааҕый, кыайыыга, хотууга туу кэпсэттигит? Настрой үчүгэй, боевой диэххэ кэпсэтиибит биллибэт туох буоларынан бары бииргэ диэммит бары бииргэ биир команда буолан хайыыбыт көмөлөһө хайаан Онтон нараҥ командалары кытта доҕордостугут да бэйэ-бэйэҕитин кытта билсигит? Доҕордоһом бэйэ кэпсэппиппит кэлэ бара бэйэбитин көрсөбүт хайыыбыт Энерги үчүгэй хонон турдубут. Туох да мэһэйдээбэтэ. Оҕолор бары довольнайдар. Хасса да туран маннык хааһы буорунан аһаабыппыт. Онно мин чэйбити өрнэйдэбит, чэйбити хойута. Отуопсайынан режимҥытын эн хайдах сааһылаатыгыт? Хаска утуйдугут? Бүтүн бээлиир. Хас Икки хаҕана түбүкпүт да. Онно бүгүн хасырда эттэҕэ аҕыска дууппутаҕа. Онтон бүгүҥҥү күнтэн тугу күүтэҕин? Олох билбэтим. Бүгүн күн тугу күүттэрэр. Халламмыт да туран биэрдэ оттон. Күрэхтиибит эмиэ үчүгэй буолар ини. Онтон тугу түһээтиҥ, ону кэпсээр. Аа, хаамын дьиктитэ диэн түһээбитим диэн, били хасыар да турбутум ха. Түду күн тыган тахыбытыта ровно. Он сеткам нөҥө, палаткам нөҥө сынта илибин уумутум, онно маннык утуйабытым. Ары түүбүн. Хасыар да туруобун диибин, маннык бу алааска маннык элэбин диибин. Пакет сытар диибин. Пакеты арыйабын, онно задание бар, онно задание толоро барабын диибин. Онтон мин, например, тыаҕа иин сылдьабын булла дии. Ол иһин оллоон иин сразу, например, бу задание например, оллоон оҥордум. Например, биэдэрэҕэ, например, улахан ложка, потом поварешка курдук оҥордум, чтобы блин, итиигэ сиэппэттэр курдук кыргыттар. Ото аһылыккытын иһин хайдах дьаһанныгыт? Кыргыттар төһө хаһаайыстыбаннай аһылык Ото кыргыттар хаһаайыстыбаннайдар, аха. Үчүгэй. Например, сразу кыргыттар ол аһылыгы тугу остуолу тэрийээһиннэригэр, хайааһыннарыгар баты бииргэ хайдьаллар. Диатаммын ытыйылыыр ээ били ыт кэллэ дии санаатым. Ыт аҕылыыра иһиллэр. Ыразы күөгэйбин кытта аһылыкпын санаатым. Туох баар килиэптэрбин санаан бараммын. Онтуйбутун иһиэ диэммин ойон таҕыстым. Оны ойон тахсан бараммын барытын ыламмын палатка иһигэр уган бараммын утуйдум. Э ыһыттым киирэн ыһыттан бараммын аны бу туох ыт буолбатах быһыылаах. Туох эрэ кэлбит быһыылаах ыт эбитэ буоллар аһылыкпын иһиэтэ буо диэммин токкуйдаатым онтон эмиэ да куттанан ыллым онтон өргөр ону ман токкуйдуһуттахпына аны тыкаары ман хапсынара ыт ыйылыырын аҕылыырын курдук иһиллэр эбит диэммин дьэ уоскуйаммар дьотуйдум диэбит Ким хайдах майгылааҕын биллин? Кэлин кэссэбин. Кэпсээн. Кэлин. Ата билиэн холобура кэтээн көрөргүнэ. Ата хин лидерскайдар бааллар, аҥалаах. Биэннэр бар активнайдар эбит. Ким да туран биэрбэт, ото бар бар бээлэр мненияларын этэллэр. Киһи оннук буолуохтаахпын. Ото атын командалааҕырдар лааҕыры кытта. Кыыс кэл хаджыбыта. Маша. Уолаттар эмэ кэл хаджаллар. Биһими баран баран көрсөбүт, кэпсэтэбит, туора онуманы ыйытахтан өбүлэһэбит Үтүө өмүк күннэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр уонна биһи бырайыкпытын сэҥээрээччилэр. Бүгүн сэттэ күн абааһы балаҕана реалити-шоу бастакы күнэ, ол да иһин олус быһаарыныылаах уонна долгутуулаах. Кыттааччыларбыт биир түүн устата төһө билсэн уонна хамаанда туругун көрөн, билэн-истэн, бүгүҥҥү улахан тургутууга ким кыахтааҕа биллиэҕэ. Көрөөччүлэр уонна кыттааччылар биэриибит аатын сөхпүт уонна сүөргүлээбит буолуохтаахтар. Онон бүгүн күндү көрөөччүлэрбитигэр биэриибит Сэттэ күн абааһы балаҕана диэн аатын кистэлэҥин арыйыахпыт. Бу абааһы балаҕанна республика үрдүнэн туристическай бааза быһыытынан биллэр. Бу кэлиҥҥи түөрт сыл иһигэр манна элбэх киһи кэлэн бу айылҕа бэйэтэ оҥорон таһаарбыт кэрэ көстүүтүн көрдүлэр. Оттон биһиги кыттыылаахтарбытыттан икки эрэ оҕо көрбүт буоллаҕына, сорохтор манна аан бастакытын үктэниэхтэрэ. Чыпчааллар, куйаардар бэлэм буоллубут. Ол курдук ото биһиги бу кэлбитирбитигэр үчүбайты хонон турду быһылаах күүс уоҕа ылынныбыт эни ылынныбыт да аха хэп куйаардар чэ түргэнник түргэн тарҕана оҕустук хэп бары бааллар ото бииргит ким Бастакы тургутуу саҕаланна. Куйаар хамаанда хапытаана Николай бытааны сөхтөрдө. Иннигэр сүүрэ сылдьыахтааҕар дьонун кэнниттэн буолла. Бэл диэтэр, сорохтор былырыыҥҥы дьоруойбутун Бүлүйэни кытта санаан ыллылар. Чара хамаанда бар баар буоллуппат да дии, истэ аппат да үчүгэйдик дии. Һэ, чара Коля, тутат нэтэбит. Эн хапытааҥҥын хамаанда хапытаанаан уонна наһаа үс мүнүүтэ туттум биһи туохпутуттан. Ону итинник аныска буолбатын курдук, ол эбэтэр эһиги баалгыт түһүөҕэ итиннэ. Өйдөөтүгүппат да? Э, бастакы эрэ һырыы буолан барыстыгынабыт, анска бээ хамаандаҕыт дьоҥгутугар эргиҕэтигэр түргэн тарҕан оһоосто хамсана. Ыҥырдыбыт бүттэ кэлэ уккуохтаахпыт. Өйдөннө дии? Хэп. Чэрэ, билигин буоллаҕына бары үчү байды хонон тураҥҥыт, күүс уоҕулаҥҥыт, биһини туох тургутуу көһүтэрэ буолуо диэн долгуйан аҕай турар буолуохтааххыт. Ону хото бу көрөҕүт, биһиги Хунтаар кэскиллээх кэнчээри ыччаттарын кинилэр эһиэхэ оттон улахан күрэһи бэлэмнээн тураллар. Ол онно хүрүҥ киһиннэн билигин тиийэн кэлиэҕэ. Онон буоллаан оттон биһиги ол хайысханнан кэлбит өттүбүтүнэн хайысхабытынан көрөн турдахпыт оттон ким биһигини тургутай эбитий диэн интэриэһиргиир буолуохтааххыт. Онон билигин ыҥырыаххайыҥ дьэ тургутар киһибитин. Дьэрэ, хаҕаланна, баһаалыста кэлэргитигэр. Анатолий Григорьев, улуус кулубата, спорду өрө тутар салайааччы Тустук. Биһиги улууспут аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев эҕэрдэтин истиэххэйиҥ уонна оттон күрэспитин аҕалыахпыт. Дэлэ үтүө күннэн күндү бу күрэх кыттыылаахтара бастатан туран эһигини Сунтаарбыт улууһун биир саамай кэрэ айылҕалаах Тэҥкэ иһигэр уотугар итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҕүллээҥ. Дьэ уонна чахчы даҕаны бу сэттэ күн иһигэр эһиги элбэх айылҕаны кытары алтыһан тургутууну ааһыаххыт. Уонна дьэ бу сыала соруга диэн бастатан туран бу эдэр биһиги быйыл Сунтаар улууһугар экология уонна здоровье сылын биллэрбиппит. Ол чэрчитинэн бу эһиги айылҕаны кытары алтыһыаххыт. Так ону таһынан биһиги Хунтаарбыт улуһун Сахабыт сирин хаамай кэрэһирдэрин дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрөбүт. Эһиги бэйэҕит айылҕа тургатыы тургутут араас тургутуутун ааһыҥҥыт олоххо хайдах бэлэмнээххите онно дьэ көстүөҕэ. Кырдьык даҕаны бу айылҕатын эһиги бэйэҕит көрөҥҥүт истэҥҥит дьэ ол тургутуутун үчүгэйдик этэҥҥэ ааһыаххыт диэн мин баҕа санаалаахпын. Онон бука барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Интириэһинэй күрэх буолуо дии саныыбын. Баай аниин эрэллэр бары бииргэ сылдьаһааттиллэр быһыылаах. Хайдах быһыылаахтык барый? Үчүгэй, үчүгэй быһыылаахтык бары. Настрой туох позитивный, оптимистичный. Тэмэһэйдээппинэн сүүрэбит буһа араскыта. Бэппин тугура кэтэбит тухайыы туола. Сиди бен хаддай туола. Туризм курдук полоса препятствия курдук буолуйханыбын. Ситенка быйыл бу хетте күннээх күрэх күрэх батта күрэхтэр буолалларын тэһэргиибит нэһилиэк быһыытынан та биһиэхэ били эбии дьон кэлэн айылҕабытын көрөн эбии били дьон туризмытары айдан киһи аймах ыйдар биэтэ диэн баҕа санаалаахпыт диэн туран онтон бу күрэххэ кыттааччыларга этиэм этэ айылҕа ин ыйдьа үөрүйэх үөрэнэллэрин туһугар бу күрэххэ уонна тэбии айылҕабыт кинилэри үөрэ-көтө көрсүөҕэ. Улуус баһылыгын күрэһэ. Түөт тургутууну ааһыаххыт. Дьэ уонна бу туоххут күрэххит реалити-шоу аата Абааһы балаҕана диэн. Онон абааһы балаҕана ханна баарын эһиги бары билиэхтээххит. Ол дьэ ол абааһы балаҕаныгар ити тургутуулары ааһан маҥнайгы хамаанда тиийбит. Ону сэнэн туйтаны кыайыылаах тахсар уонна онно тиийбит эрэ хамаандалар эбиэккит Онно эбиэккит уонна киэһэҥ аһылыккытын оннулаҕыт, оннору. Онон бары тиийэ сатыахтааххыт. Сэнэн олох ханаахытын түһэримэҥ, туох барыта ыарахаттардаах буолар, ону ону дьэ кыайарга, ону хоторго дьулуһуохтааххыт. Бастакы түһүмэх хаҕаланар, на старт, внимание, марш! Старт барда, старт барда. Старт барда. Инструктор кыргыттар тураллар. Аргылана Надежда. Дьэ тугуналлар манна? Бу аннаратынан хас видео участник аһыктаах. Биир киһи бедре тутан аһыктаах улах бедретин төһөкалларынан тохпокко туллар бу кии хоттан аһа. Э, сонуктаах ти. Оксанан туох диэн ааты тирээн туна. Ынырык үчүгэй, бу билигин өссө көрүөхпүт даже тох боларын. Өссө интересно. Дьэрэ, кыттааччылар бу кэлэн иһэллэр. Кэллэ. Э, дьэрэ. Куйаардар. Дьэрэ. Биир киһи хааста, дэрэ, хоро кыыһали удааста, хабытаан былаажык аммааста, биэдэрэ биэдэрэ бүтэн таах иликти. Баһардыахтара Марина ааста. О, манна төттөрү бараҕын. Дьэрэ, харгы илимниир кэллэ. Уонна хаамай ыарахан бу чыпчааллар Виталийга биэрдэр. Уулары, уулары төһө харайан, уулан тахсаллар эбит. Буолай кистээн баран эрэ. Былаата бүттүлэр, дьөрө бааннылар. Уонна чыпчааллар. Чыпчааллар халгыы бардылар. Эрэ буолар, биэдирилэр кэлелик. Эп, инне тартан иһин. Дөрө. Уугут элбэх буоллаҕына, дьэ финишка улахан үчүгэй өрүүлээх түгэн. Дөрө. Ба. Тушенка ругайся. Хаманда кэллэ, дьэ хайдах күрэх ыйбыһлааҕый? Хамандыыр кэрэ. Хайдаҕый? Төһө сырыыный? Оһуобай. Күөлгэ киирэн иһин таҕыстым. Манна. Эн тоҕо киирэ сыртыҥ да күөлгэ? Лайк, лайк. Оты жери кыргыттар. Бу тойхэньэлэр эстибит, нэһиилэ тыыннарын ылаллар. Сыыр бөҕөтүн таҕыстылар да? Хайдаҕый? Киһи хатыыр эбитэ? Аа, барт үрдүк баайы тахан Онтон бу кыл мүччү аҕыйах сөкүүндэннэн ким куйаар хамаанда хайдах тургутунуй? Кыргыттаргыт түргэттэр. Аха, чere Маша, волейболистка. Хайдаҕый? Просто. Бу А так кихеле десеник. Соһортыгытта. А так просто вас. Аха, чere хайдаҕый? Нэһиилэ отойтыгын олорон. А? Хайдах тургутун эйе кыллыбата да? Туун кылхатаммата? Хүрен. Угун хүрербин. Үүрүүгэ мөлтөөн биэрдиҥ да? Аха, онтон сорохтор үчүгэйдэр. Үчүгэйдэр хамаанда Это Дима хайдаҕай күрэх хаҥарбатын ди. Бэйэҥ ханаҕын эти. Аха. Хайдаҕай? Команда команда хайдаҕа бити. Позитив когда буллаан да? Команда хайдаҕа бити. Командаҕын үчүгэй. Төһө даҕаны через не могу побыттар бары. Үчүгэй, Алин. Ким даҕаны бэриммэтэ, хаайбата. Онто бэйэҥ өттүгүттэн тургутуу төһө ыарахан, чэпчэки, тугу хаамай ыарахан дии санаатыҥ? Быалаах үрөбүт ыарахан байата. Иши үһатка диэн. Удобно иши маһанан бабы бататыга. Онно удобно вот оттоһуспут. Оннуттан барта шөйдө. Хин киһи кыйар тугата. Да, ото атыттарга холоото хотой хылайбатах курдук күнде. Минда. Чилилээх кында. Тын, оһох улахан аччыгым бу. Ото бу түһүмэх бастакы бастакы түһүмэх буолан арый то ыарахан оҕус буолу. Ото бу туох хасыыр тахсарбытыгар хан курдук уоннаҕа таһын чэпчэк курдук. Атаак хүүрэн кэлэн иһэммит били быабытыттан иҥнэбит быһылаах атаак нормальный хүүрэн күүрэх хэп онтон буола били кэлэн истэхпитинэ дьэл баҕалааммыт хайыыбыт быһылаах истибэппит организатордар туох дииллэрин иһиллибэт. Хаамы биһи хамаандабытыгар бастаан били ууга киирээччи бу ким былаачы кыраазы киирбитэ бастакынан киир охсумма бастакынан таһаарбыта то онтон бу уубутун ынараттан уу тахсыар дылы бу бүтэһик финиш кэлиэр дылы Виталий Бартын бэйэтэ тутаһарта күүстээх уол эбит. Отон бастакы хүрдүҥ ди? Эмоции, впечатления. Үчүгэй. Сыр тақырыар ханта. Туох баарын хүүрэ хатааты. Бүтэһигэр хосторду иһин быылаах. Хаһан да хүрбэтэх бөһүүр. Хаһан да хымсымат. Күүстээх эр хоһуун ханаам киирэн диэбиккэ дылытта. До конца киирдим. Астынабын бастаабытта. Бу түһүмэх хайдах ааста командаҕытыгар? Вообще жестко. Хылаалаах эбит этэ. Бастаан сразу направо диэбиттэрэ ууга киирэ буола дьанаабыта. Сразу эмиэ маннык өйдөөн истибэтэ. Туох хара хайыт аны жилеты ылан кэтээрим аннынан кэтэрэбикки. Анны кэптим сразу киирэ тубуту. Бастыыта аһабытым. Аны хүйбүппүт. Оттон команда соперниктарбыт эмиэ олох үрдэх күүстээх команда олох кэннибитэ манна кытта. Люданы олох хайы-хайы. Оттон наһаамы халайба киһилээх эппит Дима. Вообще халайбаты. Это дух көтөҕө көтөҕө буолар команда. Ото били маннык ким маннык паникалатар, ыксатар, майгылаах киһи. Оннук оҕото. Оннук оҕото. Бары бэйэ-бэйэбитин өйөөммүт. Хетте дьоммутан ньыаммыт. Бастаатыгыт тут. Ханнык майгыбыт, характербытын эрчийдибит Тулуур бу. Тулуур бу манна. Ким тулуурдаах кыгытабыт, тулуурдаах буолан манна үөһэ кэллэхпит. Чоҕулар эҕэрдэ бастакы тургутуугутун ааспыкытынан оттон аха уонна Ырайдара холлубут, үөрбүт дьоннор бааллар. Онон кыайылаахтар онотон бу тургутууга ото кыайтарыыны билэн бааныска мин ханаабар хэтте күн устата бэҕэ туоххутун булнуоххут диһаныбын. Ононтон улуус кулубатын тургутуута бүттэ ол гынан баратан биһиги Анатолий Васильевичка тэрийээччилэр быһыытынан бастакы ырыыга чэпчэтиилээх оҕус буоллун иҥин диэммит оттон Хин арыйда эһиэхэ, онон буоллар оттон баһылыкка махтаныах тустааххыт. Бу отон түргэн маайты кэлли. Биһи чаа хопту аҕалар курдук оҥорон диэппите дьон бутулайыхтара диэн ыалдьытам сахоосту көрсүөххэ диэммит дьэ бу. эһини тургутан көрдүбүт сеп. Хэп, четин этен тураммыт биһиги баһылык отон тугу бэлэмнээн олоро эбите эһиэхэ кыайыылаахтарга уонна кыайтарбыттарга. Тачан бастан туран өссө төгүл бу кабарагатын бу бастакы тургутууну этэҥҥэ ааспыккыттан эҕэрдэлиибит. Те уонна бу тургутуу хаамай ыараханы бу хайа үрдүө таххааһын буолла диэн элбэх киһиттэ иһиттим. Чахчы даҕаны бу хаамай үрдүк хыыры тахсааһына. Оны та эдэр ыччаттар хыссаһатамы бээмэ мело эстаһастым. Оны та дьэ бу кыайыла команда бастакы чыпчаалы ылбыт командаға Бириис чыпчаалларга! Ото дьэ тыа сиригэр хаамай наадалаах тугуй? Ас буолла. Вот, онон дьэ бу. Дьэ уонна иккис кэлбит командаҕа. Куйаарга. Сири оҕолор бу ханна кэлэн турарбытын билэр буолуохтааххыт. Ханна кэлэн турабытый? Аха бу биһиги телепроекпыт ааттаммыт ытык сиригэр кэлэн турабыт. Манна сылдьыбатах дьоннор бу дуо абааһы балаҕана диэбит дьоннор баар буолуохтааххыт. Онтон биһиги билигин аллараа түстэхпитинэн айылҕа бэйэтэ оҥорон таһаарбыт кэрэ көстүүтүн көрүөхпүт. Манна үгүстэн кэлэннэр, һөҕөллөр, хайдах маннык буолуон сөбүй диэн дьиксиргиир дьон элбэхтэр. Онон эһиги эмиэ һэргиэххит дии саныыбын. Уонна тобу хаһаайын Игорь Индеев бэйэтэ кэпсиэҕэ бу элбэх үһүйээннээх, устуоруйалаах ытык сир буолар. Онон улаханнык айдаарбакка үчүбайтык кини хаһаайын кэпсиирин истэ-истэбит, көрөбүт. Түһүөххэйиҥ манан аллараа түһэбит. Толору ас кыайыылаах чыпчаалларга тигистэ. Онтон куйаардарга иккистээбит дьоҥҥо астара аҕыйах буолла. Күрэс кэннэ тыын ылан баран аны абааһы балаҕаныгар түстүбүт. Ото бу ытыкир абааһы балаҕана диэн бу тэллэйдээх уонна бу хаспахтаахыр бу үс биһэнчэ сылын ырааттыгар уу хаһан иин оҥорбут. Уонна бэйэтэ бу хаккырыы турар, инньэ гынан бэйэтэ көстүүтүн бэйэтэ бэйэтэ оҥосто турар. Бу маны буоллаҕына 14 2014 сыллаахха Парижтан кэлэннэр французтар үөрэтэн барбыттара. Олор ол 115 сыллааҕыттан хаҥаланан барбыт диэн. Уонна уу бэйэтэ уурайан оҥорбут диэн быһаарбыттара. Ото манна сылдьалларын маҕас биһи былыр былыгатта сылдьаллар. Ол булчуттар иэн урут былыр хонон ааспыт үһүйээннэр иэн бааллар. А так биһи алтыан сеттуон сылларга манна сылдьар этибит. Онно ити олох кыра сылдьаммыт манна хаспаҕа эрэ баар этэ маннык бара турар этэ уонна диэки. Уонна биһи чылыырыа ханна сылдьаммыт киирэр этибит. Уонна хаайтар аҥаламмыт иһигэр чылыырыакабытын устан нэһиилэ төттөрү таххан кэлэр этибит. Ото ол былыр буоллаҕына урут ба ото куосканы ыыппыттар эбит ол дьүллэҕэһинэ. Ол ыыппыттара төннүбэтэх, онтон ыт оҕотун ыыппыттара эмиэ төннүбэтэх. Ол иһин бу хайдары дойдуду туохтаах туохтаах эрии туоҕа бааһа балаҕанай диэннэр онтон ааттаан киирэн барбыт. Ото дьиҥнээх ырыыны биһиги бу түөрт сыл ынарааттыгар Турбааза тэриммиппит, ол онтон киһи ырыыта элбээтэ. Хонтаар голара өнөрөр хаһан да дьуотаҕа маннык баарынан көрдү. Телле курду быһылаан трен айвай. Киһи дьөлүн кирен көрөн барас дьиктиргиирим боло. Эн өрүс нөҥүө хоро киһитэ манна ыраах айаннаан эр кэллэҕинэ биирдэ тиийэн кэлэр хирэ бу. Бастаан көрдөхпүнэ мин туору чыычаах үлэтэ диэм этэ. То соһуйду, конечно, көрө баран. Маннык боло дии санаабытым. Ханна да көрбөтөҕө эбиккин да? Көрөлүкпүн аха. Онтон Хунтаар кыргыттара Марина кэлэһэдьи, эн хыдьыбытыҥ да бу иһиргэ? Аха, ыйыннара төрт ай хасара аха, отуртаа сылдьыбытым. Иһэ олоҕатын баҕайы айыл хабаат оҥорбута дьиктибит, дьикти көстүү. Ханна да хатыламмат. Онтон манна Хунтаар дэр элбэхтэр, ол эрээри Бу көрбүт дьоннор Марина эрэ барда. Аха, ол аата көрө иликтэрэбит бука бары, онтон дьэ хайда эбитий? Абааһы балаҕана Сунтаар биир ураты уонна дьикти сирэ. Биһиги устар бөлөхпүт бу кэрэ айылҕалаах сири олус сөбүлээн, инньэ былырыын аныгыс проекпытын бу сиргэ тэриниэхпит диэн баҕа санаабытын толорон манна кэллэхпит. Аатырбыт абааһы балаҕана кэлэн турабыт. Ол курдук, оттон бу абааһы балаҕана 150 сыл ыннараа өттүгэр айылҕа дьиктитинэн, оттон үөскээн тахсыбыт. оҥоһук буолар. Уонна там бу манна дьон үһүйээнинэн этэллэринэн, уопсайынан бу көрүҥүттэн даҕаны уонна куосканы кытта ыты ыыппыттара төннөн кэлбэтэҕиттэн абааһы балаҕана диэн ааттаабыттар эбит. Ону та хаһаайыттар бэйэлэрэ эмиэ бэйэлэрэ туспа үһүйээни кэпсиэхтэрэ. Уонна бу кумаҕа олус диэн бэрт интэриэһинэй. Уонна иһирдьэ киирэн көрүөхпүт. Бу 3-4 метр иһирдьэ киирэр эбиккин. Урукку кэмҥэ манна төҥкө иһирдьэр эбит буоллаххына, билигин бу манна купол курдук уураллан түһэн бу маннык буолбут. Уонна хаамай хүрүнэ диэн бу манна иһирдьэ киирдэххэ хабыс хараҥа манна тохто фонаригынан ыктаран көрүмэрэ. Өссө дырк кабара манна дьөлөҕөс. Ол онно куосканы уонна туу ыыппыттар диэн кэпсииллэр. Ону мин санаабар оту куоска уонна ыт пока бөлөммүт ди. Куоска уонна ыт били кэннилэринэн айаннаабаттар ол иһин арааһа төннүбэтэхтэрэ буолуо онно хобу хобу бүтэйдэнэн хаалбыт дии. Ол онно түгэх бара турар этэ. Дьон бөҕө арааһа хуруйбут. Манна дьэ араастык илии баттааһыннар иин хааллараллар. Манна бу туран иин хаалцка түһэллэр. Онно иннэ хаччы туга диэн түннүгэ диэн баар бу. Онно эмиэ көрүөххэ. Манна Францияттан эм бар тиийэ кэлэ дьыбыта Париж иҥин нуруттар бааллар. Уонна Москваттан иҥин. Бастакы кыайыы баар, ону кытта кыһыы эмиэ. Салгыы кыттааччыларбыт ыра санааларын арыйар каарталара туу кэпсиирин уонна төһө санааларын сахалыы сайа этэр ыччаттар кэлбиттэрин аныгыс биэригэ көтүппэккэ көр. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу.